Форум быыстапкаттан саҕаланна. Улуус оскуолаларыгар үлэлиир байыаннай-патриотическай кулууптарга сылдьар оҕолор сүрүннээн сэрии бэтэрээннэрин сырдатар истиэндэлэри бэлэмнээн аҕалбыттар. Туора Күөл оскуолатын үөрэнээччитэ Айыына Тролукова эһэтин туһунан билиһиннэрдэ. Мин эһээм сэтинньи сэттис күнүгэр 1996 сылга төрөөбүтэ уонна 1942 сыллаахха армияҕа ыҥырыллыбыт. Вязьма, Гжатск уонна Смоленскай область дэриэбинэлэрин босхолооһунугар сэриилэспит. Сэриигэ баран иһэн былаана үс блокнот суруйбут үһү, оҥкото былаана ити үсүһэ үһү. Сорохторун кэлэн булбатахпыт. Оҕолор уонна учууталлар бэлэмнээбит дьүһүйүүлэрэ, ырыалара-хоһоонноро көрөөччүнү долгутта. Уу ньулдьаҕай оҕолор Ийэ дойдубутун эрдээхтик, хорсуннук көмүскүүр баҕалаахтарын биллэрдилэр. Тебя и били, и пытали, но порушить тебя не смогли. Түмсүүлээх буоллахпытына тугу баар кыайабыт. Эһээлэрбитин, эбээлэрбитин саныы сылдьыахтаахпыт уонна киэн туттуохтаахпыт. Бу билиҥҥи ыччаппар хайдах эрэ бэйэм ис-испиттэн олох долгуйан туран эрэн эрэлим наһаа улаатта. Дьиҥнээхтик холбуйааччыларбыт үүнэн таххан эрэллэр эбит диэн өйдөрө-санаалара онно түмүллэн эрэр эбит диэн. Онон биһиги бары түмүстэхпитинэ күүспүт төһө баҕарар улаатыан сөп эбит диэн эрэлгэ кэллим. Саха саллааттарыгар, матростарыгар ийэлэрин кэриэтэ буолар Мария Егоровна Емельянова оҕолорго сүбэтин-саргытын тиэртэ. Уол оҕо барыны бары сатыыр олоххо бэлэмнээх буола улаатарыгар улахан болҕомто ууруллуохтааҕын бэлиэтээтэ. Улаатан эрэр уолаттарга этиэм этэ, билигин бу буола турар быһыы-майгы бүгүн сарсын бүтэр бүппэтэ буолуо бука. Үрдүкү кылаас уолаттара олох үчүгэйдик бэлэмнээх буолуохтарын наада. Билигин анал байыаннай эпэрээссийэҕэ сылдьар уолаттар кыра эрдэхтэриттэн айылҕаҕа чугас буолан, куһу-хааһы күөрэтэ ытан үөмүү сатабылын баһылаан, толооҥҥо уот оттон күөс буһарынан, тоҥон-хатан бэлэмнээх буоллахтара. Онуоха билигин уол оҕо эр киһи быһыытынан үүнэн-сайдан тахсарыгар булт саҥа сокуоннара туорайдаһар курдуктар. Прасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.